Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Kaifa halukum? Alhamdulillah nabi khairan. Baik, untuk pertemuan kali ini teman-teman, kita insya Allah presentasi ya, presentase mendongeng ya, dengan cara apa? Berperan sebagai tokoh dalam dongeng ya. Nah, keterampilan yang diharapkan dari ini yaitu adalah antum mampu berbicara depan umum, berbicara menyampaikan gagasan dalam dongeng, berperan dalam dongeng juga ya. Selain itu, nanti yang ditugaskan kelompok masing-masing yang tidak tampil hari ini, silakan menilai dari lembar kerja yang sudah diberikan. Paham ya? Nanti ada kelompok yang mau presentase, tidak ada yang berisik dulu, jangan ngobrol dulu, perhatikan. Sambil antum nanti nilai penampilan kelompoknya sudah bagus atau belum. Baik, ya. Oke, kita mulai, siap belum? Siap. Insyaallah, siap ya. Ya, penampilan pertama yaitu dari kelompoknya Hisam. Silakan kelompok Hisam maju ke depan. Ya, kita tahu teman, semuanya simak, gak ada yang ngobrol apa yang disampaikan kelompoknya. Ya, silakan Hisam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cerita kura-kura dan monyet. Pada suatu hari, seekor kura-kura dan seekor monyet bertemu di tepi hutan. Monyet yang cerdik itu selalu merasa dirinya pintar, sementara kura-kura terkenal karena kesabarannya. Suatu ketika mereka menemukan sebatang pohon pisang yang kecil. Monyet pun disyaratkan agar mereka menanam pohon itu bersama-sama. Mereka sepakat dan menanam pohon itu dengan harapan bisa menikmati buahnya saat besar nanti. Namun ketika sudah menanam, monyet dengan liciknya meminta bagian atas pohon, sementara kura-kura mendapatkan bagian bawahnya. Pikir monyet, hari demi hari bagian atas pohon itu hanya ditumbuhi daun, sementara bagian bawah yang ditanam kura-kura ditumbuhi akar yang kokoh dan kuat. Ketika pohon itu mulai berbuah, monyet ingin mengambil pisang-pisang yang digantung di atas pohon, tapi batangnya terlalu kuat dan tak bisa dipanjat. Sementara itu kura-kura yang sabar menunggu dengan tenang, karena akhirnya pohon itu berbuah lebat. Monyet mencoba meminta bagian bawahnya, namun kura-kura berkata, "Aku sudah lama menunggu dan bekerja keras merawat pohon ini adalah hasil dari kesabaranku." Akhirnya kura-kura menikmati buah pisang dari pohon itu, sementara monyet menyesali keserakahannya. Cerita ini mengajarkan bahwa kesabaran dan ketekunan seringkali lebih bernilai daripada kepintaran yang licik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih teman-teman. Dari kelompok Hisam sudah bercerita. Tadi kira-kira ada yang menanggapi tidak? Atau kira-kira ada yang tahu nggak judulnya apa? Monyet dan kura-kura.
Iya betul, monyet dan kura-kura ya. Oke, nanti kita akan presentasi dari kelompoknya Ain ya. Dengarkan dengan sama-sama, nanti aku nilai ya. Kelompok selanjutnya adalah kelompok Ibrahim. Silakan maju ke depan. Lagi siapa yang siap? Ya, kelompoknya Rasya, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebagai namaku, kakak sebagai kancil, baik sebagai kerbau, apan sebagai rusa dan kura-kura. Kisah suatu hari kancil sedang pergi Tengah perjalanan, dia melihat kerbau, ibu rusa, dan kura-kura tengah berkumpul. Kancil bertanya-tanya, mengapa ketiga binatang tersebut bisa akrab? Kenapa kamu akrab sekali dengan kura-kura? Karena kura-kura sangat baik dan tidak sombong. Kancil kemudian pergi meninggalkan kura-kura dan menemui ibu rusa. Aku tadi melihat kau lagi sangat akrab dengan kura-kura. Ya, aku juga kura-kura. Semua berpihak pada kura-kura, tidak ada yang berkata aku baik. Kancil pun kemudian mendapatkan ide agar kura-kura dijauhi oleh teman-teman binatang lain. Lalu kancil bergegas menemui kerbau. Tadi aku melihat dia kura-kura membawa minum kepada merpati. Namun setelah merpati meminumnya, dia langsung ketemu dengan kura-kura meninggalkannya. Maka kami kura-kura dan namun mendengar cerita tersebut, sang kerbau langsung ketakutan dan tidak mau lagi bermain dengan kura-kura. Setelah berhasil membohongi kerbau, dia lantas juga menemui ibu rusa agar rencananya semakin berjalan mulus. Lebih baik jaga anak-anakmu mulai dari sekarang, ibu rusa. Aku tadi melihat kura-kura memberikan buah kepada anak kita. Namun tak lama kemudian dia mati. Maka sekali dia makan dia sekarang aku akan menjaga anak-anakku. Kura-kura lantas merasa curiga, namun juga sedih. Dia bertanya-tanya mengapa teman-temannya berubah menjadi tidak peduli, bahkan seperti membencinya. Pak, kenapa kita mengapa mereka aku tidak tahu. Masalah cerewet. Kancil terus berjalan jauh meninggalkan kura-kura sendirian. Namun tak berselang lama, kancil tiba-tiba terperosok ke dalam lubang besar di hutan. Kancil berusaha meminta bantuan dengan cara berteriak, tolong, tolong, tolong aku kancil. Namun juga hanya sia-sia. Setelah berkali-kali meminta pertolongan, tak ada satupun binatang yang datang dan menolongnya. Kancil jadi menyesal nasibnya. Andai saja tadi dia baik pada kura-kura, tidak akan ada kemalangan macam itu yang terjadi. Andai dia juga tidak bicara bohong, dosa dan kerbau juga akan menolongnya. Oh, malangnya nasib omongan seperti aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kelompoknya Rasya ya. Masya Allah.
Sudah bagus ya, sudah bagus. Nah, kita simpulkan ketiga kelompok yang sudah tampil kali ini. Alhamdulillah, semuanya sudah berani berbicara di depan, semuanya sudah berani menyampaikan tentang dongeng ya, pementasan dongeng sama-sama ya. Ustaz ucapkan terima kasih. Nanti untuk pertemuan kali ini kita akhiri. Bilang wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.